Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ketemu lagi bersama saya di channel Cakra Gebang. Kali ini saya kedatangan sebuah paket kecil ya. Ini adalah sebuah VTX ya, VTX kiriman dari Bogor ya. Mungkin kalian sudah paham siapa seller Bogor ya. Dia adalah Do FPV. Ini adalah sebuah VTX AKK Race ya. VTX sudah support audio dan 25 mW sampai 200 miliwatt ya, atau mW, yaitu kalau secara ini apa namanya, singkatannya itu adalah mW ya, adalah miliwatt ya. Untuk link pembeliannya nanti akan saya sertakan di link deskripsi. Harganya murah sekali, ini cuman 150 ribuan ya. Untuk spesifikasinya dan sebelum buka box ini, kalau kalian belum subscribe jangan lupa klik subscribe. Kemudian kalau kalian suka dengan video ya, saya ya, jangan lupa like ya, dan komentar kalau ada yang kurang berkenan ataupun kurang jelas ya. Oke, kita lanjut ya. Kita langsung unboxing saja ya, kita buka. Biasanya kalau pengiriman dari beliau itu biasanya dikasih apa ya, kayak semacamnya apa ya, itu apa sih, tempelan-tempelan kayak gitu biasanya, tapi nggak tahu ini dikasih atau enggak. Nah, ini adalah paketannya. Oh, nggak dapat, biasanya dikasih ya, dikasih tempelan Do FPV atau apa, biasanya seperti itu. Nah, ini adalah sebuah VTX nya ya. Ini sudah support 200 mW ya, support 200 mW. Kita langsung buka saja. Dan di sini kita ada manual box ya, race ya, race. Aduh, ini agak buram. Nah ya, ini seperti ini. Ini manual boxnya itu harus wajib dibaca ya. Dan di sini ada fitur-fiturnya, dan di sini ada untuk tabelnya ya, tabel frekuensinya. Nah seperti ini, dan di sini power level atau miliwattnya itu adalah 25 mW sampai 200 mW ya. Dan di sini banyak sekali ya untuk cara untuk channel-channelnya, untuk settingannya. Di sini itu ada 8 channel ya. Iya, channel 2, 3, 4 ya, ada 8 channel. Dan di sini ada bandnya. Untuk bandnya A, B, E, F, R ya, seperti biasa ya, seperti ini ya manual booknya ya. Dan di sini ada keterangan-keterangannya. Nanti kita buka aja ini ya. Nah, kita dapat apa aja? Pertama kita dapat, nah ini adalah sebuah VTX nya. Nah, ini adalah VTX nya ya, seperti ini. Sangat kecil ya, kita fokusin, nggak mau fokus. Nah seperti ini VTX nya. Nah ini di sini ada TBS Smart ya. Itu settingannya ada di konfigurasi apa, di port ya kalau nggak salah, pokoknya di port ya kalau nggak salah, itu di PTA Flight. Kemudian itu ada video in dan ground, dan untuk voltase outnya itu adalah 5 ya, 5 volt, dan untuk ground dan untuk voltase innya itu adalah 5 volt juga. Jadi ini hanya support untuk 5 volt ya. Dan di sini tertara seperti ini guys. Dan di sini ada LED ya. Kalau nggak salah itu LED ini tuh untuk menandakan mana? Aduh, nggak mau fokus. Kalau malam pakai HP jadi nggak mau fokus. Bentar, kita fokusin dulu. Kita deketin. Nah, mungkin terlalu dekatnya. Di sini ada lainnya itu yang sebelah paling sini, pojokan sini itu dia itu untuk menandakan yang 200 mW sama 25 mW kalau nggak salah itu. Soalnya saya belum baca ya, cuman pernah lihat di ini, di apa ya, YouTube itu ya. Iya, yang sebelah sini tuh untuk nah di sini ada sih sebenarnya. Nah di sini ada ya. Nah seperti ini. Aduh, fokus dong. Nah ini fokusnya.
band indikator ya, dan di bawah itu adalah channel. Dan kalau yang biru yang nomor 3 itu adalah 25 ya. Kalau 25 miliwatt itu adanya di channel yang warna biru yang warna hijau ini ya. Kalau yang merah itu nanti itu sudah 200 miliwatt ya, seperti itu. Dan ini di sini pokoknya kalian tuh dibaca dulu ya, karena saya juga belum baca ya. Nanti saya juga harus dibaca dulu, dan kemudian kita mendapatkan ini ya, untuk ininya ya, seperti ini untuk sambungannya. Nah seperti ini guys, kita dapat ininya. Mungkin kalau pengen bagus itu pakainya ORT ya, nanti ditambahin ORT. Nah seperti ini ya kita dapatnya. Oke, kalau kalian suka dengan video saya, singkat aja ya, kalau kalian suka dengan video saya jangan lupa klik like ya. Kalau kurang jelas silakan komentar di kolom komentar ya. Silakan untuk kasih masukan di video saya agar video ini bisa tetap berlanjut dan mungkin bisa bermanfaat buat kalian. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.